Ɔlrayt, wi kɔntinyu wit di brɛkfas sho we de kam to una layv frɔm Liberty Online TV, ɛn earlier wi tɛl una se wi stil de kɔntinyu wit di kɔnvaseshɔn we gɛt fɔ du wit drɔg ɛn ɔda sɔbstans dɛn we mɛni pipul biliv se di kɔntri de batul wit a kraysis, ɛn wisɛf na di midia dɔn de gɛt difrɛn pipul dɛn we dɔn de jɔyn wi, wi dɔn de gɛt gɔvmɛnt ɔtɔriti dɛn, wi dɔn de gɛt pipul dɛn we dɔn kam awt opinli ɛn tɛstifay se dɛnsɛf na viktim dɛn. Di letɛst wan na di Minister of Information and Civic Education we wi bin ost ya ɔn Mɔnde. I se yɛs, di gɔvmɛnt nɔ dɔn du wɛl. I aksɛpt bikɔs insɛf na parɛnt ɛn in na wan pɔsin we tɔk opinli se dɛn gi in pikin kush. Ɛn dis na skul in pikin bin gɛt aksɛs to am. Wi dɔn de yɛri ɔda kɔmrad dɛn we dɔn de kam, de gi tɛstimɔni dɛn ɔf aw dɛn pikin dɛn dɔn gɛt invɔlv in kush. Ɛn wi dɔn de yɛri naw se kush de insay na di skul dɛn. Wi dɔn de si vidios ɔf pipul dɛn we de tek kush, we a lɔt ɔf pipul dɛn biliv se di kush na in kin mek dɛn de gɛt sɔs dɛn na dɛn fut. Wi dɔn si di data we di mayor ɔf Freetown prodyus, we se i dɔn bɛri abawt 220, we di Ministry of Local Government bin kwɛstyɔn da data de. Wi dɔn ost di chiaman fɔ Ward C, we insɛf bring awt in yon data ɔf di ded bɔdi dɛn we i se i de pik na strit, ɛn dɛn biliv se na kush na in de kil dɛn ded bɔdi dɛn. Wi dɔn de yɛri kɔmrad dɛn de kam awt, de kray to di gɔvmɛnt, se lɛ dɛn ɛp dɛn, dɛn pikin dɛn layf dɛn de bi wested. And a new twist into all of this conversation na di agyumɛnt ɛn kawnta agyumɛnt as to di kush na in de mek dɛn pipul ya de gɛt di sɔs dɛn na dɛn fut. Sɔm pipul biliv se nɔto di kush, ɛn sɔm pipul biliv se nɔto di kush de kil dɛn ded bɔdi ya so we kin de na di strit dɛn. So wi de luk at a clinical perspective tide. Wi de kam tɔk to sɔmbɔdi we gɛt a medical background and also double as a communication director na di prɛsidɛnsi. Na di studio, wi want fɔ wɛlkɔm Mike Bera. In na di director of communication, bɔt for the purpose of this conversation, wi want fɔ lɛ yu wɛr yu medical background hat. Lɛ wi tɔk abawt kush, di ifɛkt, ɛn di pipul dɛn we de tek am, wetin kin bi sɔm ɔf di sayd ifɛkt dɛn, bikɔs yu na wan ɔf di pipul we dɔn jɔyn di kɔnvaseshɔn, yu dɔn de yuz di platfɔm dɛn fɔ kawnta se sɔm ɔf dɛn sɔs dɛn ya so nɔto frɔm di kush. Firstly, gud mɔnin. Gud mɔnin, Khadija. Gud mɔnin, pipul. Ɔlrayt, so dɔn sɛt di ajɛnda. You are here. We are in the medical So, i go bi difikɔlt hat, ɛn ɔlso yu de kɔmyuniket fɔ di prɛsidɛnsi. Rayt. So i go difikɔlt fɔ mek a jɔs stik on the medical side bikɔs a gɛt di ɔnɔ fɔ ɔlso tɔk abawt wetin di prɛsidɛnt dɔn du. A fil se di kɔntri fɔ no, because that's a great concern that pipul de fil se gɔvmɛnt nɔ du mɔch yet. Wetin gɔvmɛnt dɔn du, ɛn a go blɛnd dat wit mi yon medical knowledge we a gɛt ɛn sheb. First of all, thank you for having me here. A jɔs want fɔs lɛ fam pipul dɛn ɔndastand fɔs wetin na kush, to start with. There is no definitive drug fɔ se na kush. Fɔ se, lɛk aw yu de se, dis na jamba. Lɛk aw yu de se, dis na koken. No, natin nɔ de we na kush. Na mek dɛn de mek am. In a sense, wetin a min bay dat? Di prodɔkt dɛn ɛn di ingridiɛnt dɛn we dɛn de tek mek da kush de na tin dɛn we ligal, we ɛnibɔdi de go na stɔ bay, we no rɛgyuleshɔn nɔ de we de stɔp yu se yu nɔ fɔ gɛt am, yu nɔ fɔ ship am. Fɔ instans, lɛk formaldehyde, na wan ejɛnt dan de we pipul dɛn we de na mɔchuari, we dɛn de yuz fɔ embam bɔdi wit. So no rɛgyuleshɔn nɔ de we stɔp se mortuary homes, funeral homes, hospitals, dɛn nɔ fɔ bay formaldehyde bikɔs wi nid am, nɔto so? Fɔ prizav bɔdi, wi nid am. If nɔto dat, bɔdi go rɔtin, i go smɛl. So dat na wan tin. Dɛn yu gɛt anɔda wan we dɛn kɔl acetone. Acetone na ɔlso a legal agent we pipul dɛn de bay. Di wan dɛn we de na salon, yu na uman, dɛn nels dɛn, dɛn de yuz am. Dɛn ivin pipul dɛn we de mek alkɔl, dɛn faktri dɛn we de mek alkɔl, dɛnsɛf de yuz da acetone de. So lɛ wi stat se dɛn tin de na tin dɛn fɔs we ligal. No rɛgyuleshɔn nɔ de we de stɔp sɔmbɔdi se yu nɔ de go bay am, yu nɔ go ship am kam na Salon. Let's start with that. Dɛn yu ɔlso gɛt a lif we dɛn kɔl marshmallow. Di marshmallow insɛf na Na in na di likwid dɛn we a mek mɛnshɔn so, dɛn na di ingridiɛnt dɛn we yu de tek mek am wit. Naw, pipul dɛn dɔn si se pipul de tek dɛn tin dɛn de a lɔt. So di wan dɛn we de ovasi, dɛn dɔn gɛt intu da biznɛs de fɔ mek dɛn bay dɛn tin dɛn de ɛn ship am kam na Salon. We dɛn ship am kam na Salon, Khadija, Mabel, di pɔsin we de mek kush, Ibrahima de mek kush, in yon ingridiɛnt we i de tek mek kush, i difrɛn frɔm wetin Mohammed de tek mek kush wit. So dɛn sɔbstans dɛn de, they are legal, they becomes illegal we di faynal prɔdɔkt ɔf di kush yu dɔn mek am. I don't know if I explain am bɛtɛ da we de. It is not legal until the final product we yu dɔn miks ɔl dɛn tin dɛn de, it becomes kush, then it becomes illegal, it becomes a drug. So di kush nɔto lɛk we, fɔ ɛgzampul, dɛn go bay di tramadol, di 225. No, mama. Na jɔs sɔbstans dɛn we dɛn de tek difrɛn difrɛn wan ɛn So yu go fɛn ɔt se if ɔda pɔsin de, sɔntɛm i de ivin tek diazepam, i tek tramadol, i miks am. Sɔm man de miks am wit jamba, sɔm man nɔto wit marshmallows. Sɔm man de miks am wit kumbe jara. Sɔm man dɛn de we dɛn de miks am wit, aw yu kɔl am, human bones. Di rizin way dɛn de ivin go tek di human bones, yu de fɛn ɔt se di kayn bones dɛn we dɛn de go fɔ, na bones dɛn we na mɔ ɔf Kristians dɛn. Bikɔs yu no se we Kristian day, dɛn de prizav di bɔdi fɔs, i de gɛt di formalin insay in bon, i de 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 fɔ sɔm tɛm bifo dɛn bɛr am. So na dɛn bones dɛn de dɛn de go in fɔ, bikɔs i gɛt ay sulphur density bak, we de mek dɛn fil ay. So lɛ wi ɔndastand as pipul se fɔs, di rizin way i difikɔlt fɔ gɔvmɛnt fɔ fɛt am na bikɔs ɔf dɛn tin dɛn we a dɔn ɛksplen so. Rayt? If wi se na oke, lɛ wi stɔp, lɛ formalin nɔ kam insay dis kɔntri, aw wi gɛt fɔ prizav bɔdi dɛn? If wi stɔp se, lɛ acetone nɔ kam insay dis kɔntri, aw? Yɛs, gɔvmɛnt gɛt a rispɔnsibiliti fɔ si aw yu go rɛgyulet dɛn tin dɛn de. That's where government comes in. Fɔ si se, oke, lɛ wi no udat ɛn udat de bay dɛn tin dɛn de kam wit insay dis kɔntri. Lɛ wi mek shɔ se, I mean, satin amawnt de we yu go bay, yu go bay am bɔku, yu mek shɔ se, dis is too much o. Yu dɔn gɛt wetin yu de kam du wit am. Dis na fɔ yu Salon nɔmɔ, na 1 galɔn ɔ 2 galɔn yu bay, na 3 galɔn yu bay. Way yu briŋ 300 gallons? So that is where government comes in to make all those regulations. Bɔt ɔl di rɛgyuleshɔn ya, my sisters, it has to take place wherein di lɔ gɛt fɔ ɛnfɔs am. In a sense, dɛn gɛt fɔ kɛr am go fɔs na palimɛnt, palimɛnt pas am, dɛn gri se, yɛs, dis na di rɛgyuleshɔn tru di pharmaceutical board. Dɛn gri se, yɛs, na dis na so so amawnt fɔ kam wit. If yu ɛksid so so amawnt, na kraym. Ɔl dat, we've not gotten there yet as a country. So for me, my argument has always been this. That's why I don't want people to politicize this. Usay wi nid fɔ rili ɛnfɔs di lɔ na di prodɔkshɔn sayt dɛn. Di wan dɛn we de mek am na di os. Khadija, Mabel, everybody knows somebody we de mek dɛn tin dɛn de. So, Mike, di wan dɛn we finga dɔn de pɔynt at se na dɛn de briŋ di kush. Ivin, a no se bɔku, fayn. A no se bɔku pɔsin we de lisin to yu naw, bɔku pipul dɛn, na tide dɛn go lan ɔl ɔf dis tin dɛn we yu de ɛksplen se na difrɛn tin dɛn de miks miks ɔntil i bikɔm kush. Di wan dɛn we finga dɔn de pɔynt at se na dɛn de briŋ am. So nɔto di kush insɛf dɛn de briŋ, na di difrɛn difrɛn mikschɔ dɛn de briŋ. Miss Khadija, na di ingridiɛnt dɛn de briŋ kam. Di acetone, di formaldehyde, na in liquid forms dɛn de briŋ kam. Di wan dɛn bak we gɛt mɔni, we de lɛk ovasi, dɛn kin bay lɛk di marshmallows. So we di lif? Na in na di marshmallow. Bɔt di lif sɛf sɛf na lif na. Lɛk a tɛl yu se, dɛn de mek am as ti. Lɛk aw yu gɛt grin ti, yu gɛt blak ti. Pipul dɛn de drink am bak fɔ gud tin. So na we dɛn put ɔl di ingridiɛnt dɛn ya togɛda, then it becomes a drug. So di gretɛst prɔblɛm na ya i de. Usay dɛn de mek am? Yɛs, a nɔ de tɛl yu se lɛ gɔvmɛnt nɔ put rɛgyuleshɔns ɔn aw i de kam o. Lɛ wi nɔ wach aw pipul de bring am kam o. Bikɔs, I mean, for instance, if yu bring, lɛk, yu nɔ gɛt ɔspitul, yu nɔ gɛt famasi. Khadija, if yu bring lɛk 300 bottles of acetone, yu bring 300 bottles of formaldehyde, ɔl dɛn likwid dɛn de, dat de rez sɔm eyebrows, rayt? Gɔvmɛnt fɔ put regulations, which I perfectly agree with. I haven't spoken to pharmaceutical bodies fɔ rili, that's what I want to learn from. Fɔ si wetin na dɛn yon regulations we dɛn dɔn put in place fɔ ɔl dɛn tin dɛn. How are they monitoring? What are our controls? Wetin na di pɔlisi dɛn we wi dɔn put in place fɔ mek shɔ se dɛn tin dɛn we de kam insay dis kɔntri ya? Bɔt fɔ naw, wi most effective approach to dis tin, nɔto pɔlitiks. Na wetin? Na fɔ brek dɛn prodɔkshɔn sayt ya. Usay dɛn de prodyus dɛn tin, we dɛn de manufakchɔ. Dɛn gɛt lab dɛn we dɛn de du am. So dɛn difrɛn difrɛn ingridiɛnt dɛn we yu dɔn nem, we yu se na in dɛn de bring kam, dɛn miks am, prosɛs am, dɛn tɔn am into di kush. Mɛdikali, uswan pan dɛn de we gɛt di ifɛkt ɔf dɛn sɔs dɛn we de kɔmɔt pan di kush pipul, adikt dɛn? So to be very sincere, there is no scientific correlation we de se na dat de kɔz di sɔ. Bɔt dɛn ɔl we de tek di kush, dɛn gɛt simila. So mek a ɛksplen way dat de apin. So we yu de tek di kush, I mean, yu gɛt satin pat ɔf di bren we na de di kush de atak. We di bren kam, yu de bigin hypnotize, yu de friz, yu dɔn gɛt wetin a min? Di bad tin bɔt da kush, dɛn aktiv ingridiɛnt dɛn we wi de tɔk bɔt, so dɛn, dis acetone, is so addictive that we yu tek am, yu ɔlwez want fɔ gɛt mɔ. So dɛn pipul dɛn we dɛn de tek am, maybe dɛn nɔ de ivin gɛt filin fɔ it. Dɛn de bikɔm very emaciated. Wetin a min bay dat? Dɛn de bikɔm very malnourished. Ɔl wetin dɛn want na krev fɔ it nɔmɔ. So if dɛn nɔ de it, wetin de apin? Dɛn de bikɔm malnourished. Dɛn bɔdi de dɔn. Dɛn nɔ de gɛt inɔf nutriɛnt dɛn insay dɛn bɔdi. And guess what? Bikɔs ɔf di po hygiene we dɛn gɛt, dɛn de bigin gɛt, aw yu kɔl am? Krɔkrɔ na dɛn fut. So if smɔl skrach kam na dɛn fut, yu de gɛt wetin a de tray fɔ tɔk? Da skrach de, i de bikɔm a sore. Way i de bikɔm a sore? Bikɔs wit ɔl di aktiv ingridiɛnt ya we dɛn de tek so, we dɛn de miks miks so, there is no, a want fɔ tek mi tɛm lɛ a tɔk. There is no definitive science, peer-reviewed science we se i gɛt sɔm vascular or peripheral problems we de afɛkt in lower extremities. No sayɛns nɔ pruv dat yet. Bɔt if yu luk at di stɔdis na Sierra Leone, wetin saykiatrist dɛn de pɔynt to, dɛn de pɔynt to se bikɔs ɔf di po hygiene, bikɔs ɔf di po malnutrition, we dɛn gɛt sofut, da sofut fɔ lɛ i wɛl, i nɔ de wɛl. Yu de gɛt wetin a min, ɛ? Bikɔs wan, oxygen deprivation de tek ples de dɔŋ de. Tu, di sofut de bikɔm dɛti. Dɛn nɔ de klin am. Tri, i de bikɔm gangrene. And at the end of the day, da sofut we gɛt infɛktɛd, dɛn de gɛt wetin dɛn kɔl sepsis. Sepsis na a high level of bacteria or toxins we dɔn kam insay yu sistɛm, we na in de kil yu. So the argument here now, Mike, is if nɔto di kush insɛf we dɛn de tek dayrɛktli de kɔz di sɔ, how is it possible se most ɔf dɛn we de kam in kɔntakt wit di kush mɔs gɛt a sɔ bifo dɛn day? Na mek a ɛksplen to yu. Se we dɛn de tek, sɔm dɛn de we de tek di kush we nɔ gɛt sɔ ɔlso. Sɔm de, if yu fɛn ɔt, most ɔf dɛn, dɛn fut dɛn mɔ swɛl swɛl. Yɛ. I lɛk di sɔ nɔ vizibul, bɔt yu de si dɛn bɔdi pat dɛn swɛl swɛl. Na mek a ɛksplen. So no sayɛns nɔ de we, a go lɛk a studies, a go lɛk fɔ sɔmbɔdi sho studies on that. I would love to read it. But there is no science we de correlate directly any peripheral problems wit dɛn tin dɛn we dɛn de tek. So for instance, I'll give you a narrative. Da bɔbɔ we de tek kush na os, we kɔmɔt frɔm om, bikɔs di tin de afɛkt om. Om dɛn naw. Gɛt mama, papa, sɔmtɛm i de go skul, na prayvet skul i de go, i gɛt ɛvritin we, bɔt i de stil tek am. I adli fɔ lɛ yu si dan de na in fut pan am. Da sɔ de pan am. Bɔt di wan dɛn we de na di strit, we de ɔlwez de trɔd wit dɛn fut, we de ɔlwez de pas pas, dɛn ɛkspoz to a lot of kɔt dɛn. We dɛn gɛt kɔt na dɛn fut ɔ ɛni brek na dɛn bɔdi, Da brek de, di prɔblɛm is fɔ lɛ i wɛl, na i nɔ de wɛl. Bikɔs wan, di dɔti de de. So yu de fɛn ɔt se if yu gɛt sɔm agencies dɛn ɔ sɔm ɔspitul dɛn we de du charities, we de go awt go tek dɛn, dɛn klin dɛn fut dɛn, dɛn band am. Bɔt ideally, if wound care, yu nid fɔ du am lɛk tri tɛm a de. Yu de gɛt wetin a min? So sɔm man we dɛn band am, da in tin, yu de si am se i dɔn dɔti. We yu pas nia am, yu de si se, a min, kia nɔ de. So if kia nɔ de pan da wund de, i nɔ de wɛl. I nɔ de wɛl. I will give you a scenario. We wi bin smɔl smɔl, we wi de ple futbɔl, we yu gɛt kaktu, yu nɔ wan lɛ yu mama no se yu dɔn go ple bɔl, yu dɔn gɛt kaktu. Yu de ayd am, nɔto so? Bɔt we yu ayd am, na di mɔ da kaktu de de smɛl, na di mɔ i de kuk insay di sus, na di mɔ oxygen deprivation de tek ples, i nɔ de il. So di onli we we dat de de il, in medical term, dɛn kɔl am debridement. Na we yu kɛr am go, dɛn krep, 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 krep da wund de, frɛsh wund kam, frɛsh blɔd bigin kam de. So most ɔf dɛm, wetin de kil dɛm actually na tu tins. Wan, withdrawal syndrome, na in de kil dɛm. Wetin na di withdrawal syndrome? Bikɔs dɛn bɔdi dɔn bikɔm so addictive fɔ am, cravings are high, we dɛn want fɔ lɛf am, dɛn bɔdi nɔ de ebul alaw dɛn fɔ lɛf am. Yu de gɛt wetin a min? So wetin de apin? Dɛn at de bigin bit fast fast. Dɛn de torment. Di heart rate de ay. Ɛn dɛn tɛm dɛn de gɛt into shock. If sɔmbɔdi nɔ de nia dɛn, we dɛn gɛt into dɛn shock dɛn, dɛn de day stret. Bɔt na di kush kil dɛm. Yɛs, na kush. Yɛs, na kush related, rayt? Bɔt yu nɔ de. So this is my argument. I know where you're driving to. This is my argument. You cannot just say, bikɔs dɛn sores dɛn de bak, pipul dɛn de we gɛt diabetic, we de gɛt dɛn sores dɛn de. Diabetic sores dɛn. We de gɛt. Fɔgɛt bɔt diabetes, Mike. Yeah. Wi de tɔk bɔt di dɛt dɛn naw, we yu na wan ɔf di pipul we de kwɛstyɔn se nɔto kush de kil dɛm. Nɔ, a nɔ kwɛstyɔn se nɔto kush de kil dɛm. I take that back. A jɔs se, mi kwɛstyɔn mi se, based on wetin yu dɔn ɛksplen, i clearly sho se bikɔs di kush we dɛn de tek de na dɛn sistɛm, na one of the causes of death. I totally agree. Kush, na kush de kil dɛm. But what my argument is, I know where you're coming to. The mayor in claims we mek of 220 bodies. My argument is, if dɛn kwɛstyɔn, yu lɛ pruv a data. Wi nɔ go want fɔ gɛt a kes usay di mayor go kɔl fɔ rispɔns. I nɔ de ya naw. Lɛ wi jɔs discuss some of these issues bikɔs wi de luk at the clinical perspective, being that yu gɛt a medical background. Lɛ wi discuss sɔm ɔf dɛn issues dɛn de. Wi dɔn de yɛri di figures, i quite alarming. Ivin sitizin dɛn dɔn jɔyn di kɔl naw. Yu de si di pikchɔ dɛn we de viral. Di kansul bin dɔn kam in, bɔt issues kam bitwin dɛn ɛn lokal gɔvmɛnt of question of data. Di mayor dɔn provayd in data, wi dɔn dil wit dat. Nɔ, wi nɔ dil wit dat yet. Because if we are discussing this as a national issue, because the argument from yesterday to today, yu go fɛn ɔt se, Khadija, these are the questions we sɔm pipul keep questioning me. The point I will raise with all wetin a dɔn ɛksplen so, yu nɔ de si sɔmbɔdi ledɔm na grɔn, dɛn yu se, jɔs bikɔs yu se i day, yu si sofut na in bɔdi, dɛn yu se na kush kil am. That is my argument. Di onli we we yu de ebul no se na kush kil da pɔsin de, na we yu pafɔm wetin dɛn kɔl di toxicology. So this is my problem. Wetin di mayor du na a gud tin fɔ pik bɔdi dɛn na strit. Bɔt mi prɔblɛm we a gɛt wit am, di rizin way pipul de kwɛstyɔn ɔl dɛn data dɛn rayt naw we i de pul, na bikɔs if i bin du am wit collaboration. Let's say if i bin involve Ministry of Health, dɛn gɛt di burial team dɛn we de kɔlɛkt, we trained, we no, we Ebola kam, we, aw yu kɔl am, COVID kam. Are they doing it? Yeah, they are. They are doing that. Dɛn de de. Na collaboration dɛn nid. If yu disayd se, oke, yu want fɔ du am, yu kɔl ministry, yu kɔl ONS. Khadija, lɛ wi ɔndastand se dis kush fɛt is multifaceted. Nɔto wan approach, nɔto arɛst nɔmɔ. Social welfare gɛt an insay dis. This is a national security we ONS sɛf gɛt an insay dis. Yu gɛt TOCO we de na di polis unit we gɛt an insay dis. Yu gɛt a lot of agencies, inter-agencies dɛn we de collaborate, even Ministry of Health. So di rizin we a aks, we bifo di mayor in kansul bigin gɛda dɛn bɔdi ya, pipul bin dɔn de kɔmplen na di social media, kin ivin snap dɛn put am. Dɛn kin kɔl bikɔs dɛn de fil se na di kansul sɔpoz fɔ pik dɛn bɔdi dɛn de bikɔs na dɛn de in charge of di siti per se. Wi nɔ ɛva si usay Ministry of Health ɔ ɔl dɛn bɔdi dɛn we yu dɔn kɔl kɔmɔt kam tɛl di pɔblik se dɛn dɔn bigin pik bɔdi dɛn na strit ɔntil kansul, afta di persistent calls we dɛn bin dɔn de mek, kansul bigin pik di bɔdi dɛn? Wɛl, that's why a se kansul fɔ collaborate bɛtɛ. Bikɔs di kwɛstyɔn is naw, if yu de du gud, na yu gud bak to kwɛstyɔn. Bikɔs lisin, di rizin way pipul dɛn de kwɛstyɔn dis, lɛ pipul ɔndastand se this is epidemiology. It is not based on, lɛk se wi de tray fɔ kwɛstyɔn wɛda na lay di mayor de lay, na dis, out of social media banter, ɔl dɛn jokes ɛn di tin dɛn de go kam in. But the point here is, if the epidemiology of the deaths dɛm, the mortalities dɛm, di pipul dɛm we dɔn pik naw, we need that fɔ mek informed decisions ɛn wi interventions. Aw? Wi want fɔ no usay mɔ dɛn pipul dɛn ya de day. Wi want fɔ no udat na dɛn pipul dɛn ya we de day, di age bracket. We would love to know wetin kil dɛm. We would also love to know if dɛn pipul dɛn ya we de day na mɔ ɔf uman, na mɔ ɔf man dɛm, na mɔnin dɛn de day, na ivin te yu de pik ɔl dat. Ɔl dat de in public health is called epidemiology. You need that fɔ mek an informed decision. And in doing that, that has to be accurate. It has to be solid. So if yu nɔmɔ grap, yu nɔ gɛt Ministry of Health involved, yu nɔ gɛt social welfare involved, yu nɔ gɛt di polis involved, yu nɔ gɛt NDLEA involved. There's not only one structures. All the structures, yu nɔ gɛt dɛm involved. Yu se yu bin de kɔl dɛm, yu dis, dat, yu kɔl chief minister fɔ elevator, yu rayt a lɛta. Where is the official letter we yu rayt se yu kɔl ɔl dɛn pipul dɛn ya? Mike, yu nɔ tink se una focus naw as a gɔvmɛnt fɔ bi on the crisis ɔ dis patikyula epidemic we di kɔntri de batul wit naw, aw fɔ put ɔnda kɔntrol, aw fɔ kɔt di supply chain, aw fɔ gɛt old ɔf dɛn pipul dɛn we de manufacture dis patikyula substance, rather than going back and forth as to udat yu fɔ consult, udat yu fɔ wok wit? I totally agree. And that is why I'm here also as Director of Communications fɔ tɛl yu wetin na di plans dɛm we wi dɔn mek, yeah, on this. Wetin na di interventions dɛm we wi dɔn mek. Ɛn wetin de dilute di conversations, Khadija, is wɛn ɔl di interventions dɛn we wi dɔn du as a government and as a country, wetin President Bio dɔn du. Dɛn if yu kam sidɔm na redio de, yu tɔk se prɛsidɛnt nɔ du natin yet, dis gɔvmɛnt nɔ du natin bɔt it yet. Dɛn wi we na spokespersons or communicators of the government will take that personal. We will have to comment and yu se, no, that's true. Di Minister of Information we wi host ya day before yesterday, we se, as a sitting minister, i kɔnfɛs se di gɔvmɛnt nɔ dɔn du much on this issue of kush. Yeah, we keep doing. We are not there. Khadija, ɛnitɛm we a kam ya, a de tɛl yu, Mabel, a de tɛl yu se, Salone, we still have to do more. Khadija, you still have things that are killing people in this country o. Malaria is the highest killer of infants. So why yu disagree wit di pipul we de se di fakt se gɔvmɛnt nɔ dɔn du mɔ? Udat dɔn disagree wit pipul? Yu jɔs tɔk na ya jisnɔ se na dat mek we pipul dɛn kin kam na di studio de se gɔvmɛnt nɔ du. Una nɔ kin tek am lightly. Gɔvmɛnt nɔ du natin yet. There are people we se gɔvmɛnt nɔ du natin. A gri se gɔvmɛnt nid fɔ du mɔ in every sector. 2 years. In every sector. Yeah. If gɔvmɛnt bin de du sɔntin, dis kɔntri dɔn de batul dis epidemic fɔ 2 years. With all the measures dɛm we yu se tru di prɛsidɛnsi, una dɔn put in ples, bɔt stil, pipul dɛn de impɔt am kam na dis kɔntri. Stil, akɔdin to yu, dɛn de manufacture am, labs dɛn de ɛgzist. Wi dɔn de si videos, ivin di law enforcement agency, di polis we sɔpoz fɔ go afta dɛn pipul dɛn ya, dɛnsɛf dɛn video dɛn de awt, dɛn de tek di sem substance. And as it is now, i jɔs tan lɛk ɛvritin dɔn skata na gɔvmɛnt an. Khadija, that's why it's a societal problem. Khadija, ɛvri kɔntri de batul wit dat. Bɔt yu gri se una nɔ bin ɛva tek am siriɔs. No, no. Bikɔs if una bin tek am siriɔs, 2 years now, no, Khadija. No appropriate measures dɛn nɔ de yet fɔ put di supply chain ɔnda kɔntrol. Okay, gi mi jɔs 2 minit, lɛ a tɛl yu di measures dɛn we wi tek. Well, now, very robust measures. First of all, from 2023 to 2025, di fɔs tin we prɛsidɛnt du, i declare a state of emergency. I am coming. Emergency. Just, I am coming. Ɛvribɔdi no se kɔmiti dɛn dɔn de we dɛn dɔn sɛt ɔp. Yɛs, so bɔt 2 years, dɛn kɔmiti dɛn dɔn wok. We di ripɔt? Wetin dɛn investigate? Okay, udat dɛn bring to book? That's why I'm coming. Just allow me mek a land. I'm coming. Bikɔs dis na di narratives dɛn dis we wi nɔ want lɛ pipul push. If we have to fight kush, we have to fight drug. Like every other country, all of us have to come, apolitical, we come and sit down and fight it because mothers are affected, children are affected, schools are affected, we all friends are affected, everybody. But when you come and sit, se gɔvmɛnt nɔ du natin yet, fɔ lɛ gɔvmɛnt declare a state of emergency, there is no seriousness we rich dan de fɔ lɛ dɛn se, yu no wetin na state of emergency na kɔntri? We dɛn declare se this is state of emergency, we have an epidemic, a national epidemic. Dat de tɛl yu se yu de heighten ɛvribɔdi na di kɔntri fɔ tɛl yu se dis. Afta dat, di vice president gɛt a stakeholders meeting na Bintumani, we dɛn kɔl ɛvribɔdi, civil society, paramount chiefs, una di journalists dɛn, party executive, ɛvribɔdi, lawmakers, ɛvribɔdi. Afta dat, dɛn fɔm a task force. Khadija, we yu de fɛt kush, kush is not only about arrests. It's not. Ɛni say we dɛn de fɛt drɔg, not only arrest. I tek psychosocial. I tek kia. Treatment ɛn kia. Dɛn pipul dɛn we yu de si so, yu gɛt fɔ kia fɔ dɛn. If yu se gɔvmɛnt nɔ du natin yet, yu no aw mɛni pipul dɛn de we gɔvmɛnt dɔn trit fɔ kush? Na di wan dɛn we nɔ ebul gɛt access to di kia, na dɛn yu de si we de day na strit. Mike, yu aware se, Mike, yu aware se wit ɔl dɛn tin dɛn we yu dɔn outline se na gɔvmɛnt measures, yu aware se ivin rehabilitation centre dɛn, na dɛn de ya dɛn opin tu? Oke, yɛs, because at the end of the day, gɔvmɛnt sɛf de fes constraints. Mɔni nɔ de. It's constraint. Nɔbɔdi nɔ de kam. Khadija, we have women who are still dying of cancer a lot in this country. Breast cancer, cervical cancer. We don't have good MRI machines in hospitals. Dɛn de kɔmɔt naw, de go Ghana. So gɔvmɛnt sɛf gɛt in health priorities ɛn de luk at data. Mɔni nɔ de. Wetin yu min? Na mɔni nɔ de ɔ na di priority gɔvmɛnt nɔ put rayt? So if yu de tɔk bɔt priority, yu de se mɔni nɔ de, bɔt ɛvri naw ɛn dɛn, sitizin de si Prɛsidɛnt Bio de flay ɛvri 2 dez. So dis na di argument. If Prɛsidɛnt Bio nɔ go flay, aw Prɛsidɛnt Bio go briŋ MRI machines in dis kɔntri? Bɔt di pipul dɛn de day biɛn am. Khadija, Khadija, we tɔk bɔt priority. People are dying, Mike. Oke, we yu tɔk bɔt priority, Prɛsidɛnt Bio de si di amount of dɛdɛ bɔdi dɛn we de ledɔm na strit ɛvri naw ɛn dɛn. So we yu de tɔk bɔt priorities in healthcare interventions, it's informed with data. Yeah, I don't want to be insensitive to say this, but in healthcare, it's informed by data. If you take a look at the data, kush nɔto di highest killer of Sierra Leoneans in this country. Bɔt yu si, gɔvmɛnt data. So dis, a de kam. This is what I'm saying. Na mek a tɛl yu se it's not the highest we de kil pipul in Salone. Nɔto di highest. Nɔ, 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 wet, na yu de tɔk se yu tɔk bɔt priorities. Nɔ. Nɔ, na una tɔk bɔt priorities. Mi nɔ bin wan go de. Na yu tɔk bɔt gɔvmɛnt priorities. If gɔvmɛnt de allocate resources, if gɔvmɛnt de allocate healthcare resources, i gɛt fɔ luk at di wan usay di nid de mɔ. So this is what I'm saying. Se we yu luk at malaria, upper respiratory tract infections, diarrhea, non-communicable diseases, tuberculosis, HIV, de kil pipul dɛn mɔ pas kush. Wetin na kush? This is a fact. Wetin na di kush data we una gɛt as official data? So this is, so a de kam, a de kam. Well, a dɔn dis. Don't take my thoughts off. I de kil, ɛn na di data a de gi yu so. Lɛk we yu go ministry website. A luk am dis mɔnin bifo a de kam. Yu luk at the first mortality, second mortality, third mortality, third mortality. Kush nɔ ivin de de fɔs. Rayt? So wetin mi de tray fɔ tɛl yu se, a de also de tray fɔ tɛl yu se, if yu luk, una na journalist, if yu chɛk, mɔ pipul dɛn dɔn de we dɔn rikɔva frɔm kush. Mɔ we dɔn go tru. Rikɔva we rehabilitation centre. Bɔt na only wan rehabilitation centre wi gɛt na dis kɔntri. So yu dɔn go, aw dɛn rikɔva we di rehab centre? Na wan rehab, na wetin, us rehab? Di las tɛm, Kisi, wi ɔl yɛri kɔnsan na dis. Oke, mek a, no, so this is the thing you don't understand. A rehabilitation center is not a treatment center. Una de gɛt dis tin, una si se una journalist, una de du sɔm research. A rehabilitation na psychosocial support dat, nɔto treatment center. Yu gɛt treatment centers dɛn we dɛn de gi dɛn pipul dɛn medicine, se dɛn de rikɔva. A dɔn tɛl yu se, a dɔn tɛl yu se Kisi, I just mention one. A tɛl yu se Kisi Mental Home na a whole ɔspitul we na ova 500 beds ɔspitul we jɔs de na fɔ dɛn kɔndishɔn de. So na de dɛn kush pipul dɛn. Yu gɛt fɔ alaw mi, yu gɛt fɔ alaw mi mek a land. But we're having a conversation. Yɛ, yɛ, bɔt alaw mi mek a mek a premise. Dɛn wi have a, so wi gɛt Kisi, lɛk aw yu gɛt ɔspitul dɛn fɔ bɛlɛ uman dɛn, yu gɛt ɔspitul dɛn fɔ pikin dɛn, yu gɛt ɔspitul dɛn fɔ certain conditions. The Kissi Mental Home, which is one of the biggest hospitals, mental hospitals in Africa and West Africa, i de, is functional very well. Dɛn peshɛnt dɛn de de. Yu nɔ go si di wan dɛn we de go tru de. It's difficult. Di chalenj we dɛn de gɛt is wi gɛt mɔ kes dɛn we wi nɔ gɛt bɛd dɛn fɔ am na di ɔspitul. So yu gɛt, bɔt i nɔ min se gɔvmɛnt nɔ de du natin. Lɛk peshɛnt dɛn we gɛt kush, dɛn jɔs lɛf dɛn nɔmɔ de pas pas na trit. You have more people who are recovering from this condition. So na dat mek a de aks naw. Frɔm gɔvmɛnt data, how many pipul dɔn rikɔva insay di pas 2 ia? How many pipul dɔn day insay di pas 2 ia frɔm gɔvmɛnt data? That is a lot of data I have to collate. Yu se di nɔmba nɔ. So mi jɔs de tɛl yu se i nɔ bɔku, i nɔ de kil pipul dɛn lɛk aw ɔda sik de kil pipul dɛn. Yɛs. So fɔ clarity, bikɔs if i de kil pipul dɛn, bikɔs if yu no se i nɔ de kil pipul dɛn lɛk aw ɔda sik dɛn de kil pipul dɛn, it means you have the data we una dɔn si based on una yon statistics we una dɔn gɛda. Insay di pas 2 ia, ɔmɔs pipul gɔvmɛnt no se dɔn day of kush, ɔmɔs pipul dɔn rikɔva? So we dɛn de populate health data, sɔmtɛm dɛn de du am wit graphs. So sometimes if you go to the website, they will tell you that top 10 diseases, mortalities in Sierra Leone. Dɛn dɛn de put di diseases. Dɛn go put lɛk malaria, dɛn put tuberculosis, dɛn go put dis, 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 dis. Na fɔ jɔs pictorial tin. So wetin mi de tɛl yu na se, a nɔ go ya kam tɛl yu se frɔm so, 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 dat na data we a gɛt fɔ kɔlɛkt. A nɔ go kam gi pipul false information. Na data dat we a gɛt fɔ kɔlɛkt. Bɔt wetin mi de tɛl yu se, a jɔs wan lɛ yu no se wi gɛt an ɔspitul we de admit, wi gɛt siks psychiatrists in dis kɔntri. We very smart young pipul we de wok. Wi gɛt ɔspitul dɛn, wi gɛt ivin di, a kɔl am di regional hospitals, Khadija. Na in mek a wan lɛ una wet, lɛ a align wetin wi dɔn du as gɔvmɛnt, bɔt una nɔ wan gi mi chans fɔ lɛ a tɛl una. WHO ɛn Ministry of Health, dɛn de patna, there's huge partner, we dɛn dɔn opin detox centres dɛn na ɔspituls. Dɛn gɛt units dɛn de. Khadija, lɛk we yu se a ɔspitul, a ɔspitul gɛt pediatric unit, i gɛt surgery unit, i gɛt medical unit, i gɛt unit fɔ bɛlɛ uman, i gɛt unit dɛn bak fɔ dɛn cases dɛn de. So yɛs, dɛn nɔ go bi bɔku. Sɔntɛm, lɛ mi se if na Port Loko, sɔntɛm na 20 ɔ 10 beds. Di cases dɛn bɔku pas dat. So, but with all this, that is why government nid fɔ mobilize resources, huge fund. Dis na very expensive tin fɔ du. Dis nɔto tin nɔmɔ we, because at the end of the day, Mike, yu go authoritatively tɛl di pɔblik dis mɔnin se di Kissi Mental Home, gɔvmɛnt It's functional. Nɔ go fa. A nɔ de se i nɔ functional. Can I please ask my question? Yeah. Gɔvmɛnt dɔn tɔn am to a treatment center fɔ kush? Khadija, nɔ aks dɛn kayn kwɛstyɔn dɛn de. Kissi Mental Home is a treatment center. Wɛl, di pɔblik nɔ bin no. Na ɔntil yu tɔk am tide se na a treatment center fɔ kush, bikɔs wi dɔn de yɛri mɛdikal pipul dɛn dɔn de kam awt, dɛn de kɔmplen se as it is now, dɛn nɔ ivin gɛt sɛnta dɛn, rehabilitation center fɔ di pipul dɛn. So if you are here, kɔnfam am naw, lɛ ɔlman no se gɔvmɛnt dɔn tɔn dis ples to a treatment center fɔ pipul dɛn we na kush addict. So listen, the word rehabilitation na simple English word we a no se you are a smart woman, yu no wetin dat min. Rehabilitation is not treatment. There's a difference between a treatment and a management. Na in mek we yu luk at President Bio in five-step strategy, i mek mɛnshɔn se fɔs prevention, we na awareness raising, campaign, talk to people, stakeholders engagement. Afta dat, i kam to treatment and care, we na level 2. Dat na treatment, na de yu de gi dɛn medicines, na de yu de detox dɛn, we dɛn kin se flush dɛn, pul dɛn insay dɛn sistɛm. Dɛn afta dat, yu kam to rehabilitation. So na Nɔ, nɔ stɔp mi. We lɛ a land. We lɛ a land. Dɛn yu aks kwɛstyɔn, Khadija. We lɛ a land. Lɛ a land. Yu se lɛ a kam, lɛ a share mi insight. So alaw mi mek a du more of the talking. Mek a land. Afta dat, yu kam to rehabilitation. Di rehabilitation naw, Khadija, na more of psychosocial. Na anda yu de gɛt counsellors de. Na anda yu de aks yu kwɛstyɔn, way mek yu de tek dis? Way mek yu de du dis? Dɛn afta dat, da rehabilitation de bak, na in mek yu de fɛn awt se di rehabilitation na social welfare, nɔto ɔnda Ministry of Health i de. Na ɔnda social welfare i de. Na more of counseling. So a de kam. Afta da rehabilitation de, Dɛn yu integrate dɛn into society. Yu gɛt fɔ ivin provide housing fɔ dɛn. Yu gɛt fɔ provide skills fɔ dɛn. Bikɔs if nɔto dat, guess what? We dɛn gɛt bad, dɛn de relapse ɛn kam bak into society. So, Mike, at this stage, ɛnibɔdi we de lisin yu, we no pipul dɛn we dɔn tek di drɔgs, ɔ dɛnsɛf sɔntɛm dɛn de lisin yu, lɛ dɛn go na Kisi Mental Home, dɛn go gɛt tritmɛnt. Na dat yu de se. It's a process. Lisin, a jɔs eksplain to una ya se, bɔt dis wan na di kwɛstyɔn. No, bikɔs if yu bigin we yu se mental, a wan lɛ yu ɔndastand se, Mike, if pɔsin sik, there is no process fɔ lɛ yu go ɔspitul. Nɔ, bikɔs bɛd nɔ go de. If yu dɔn se Kisi Mental Home, dɛn de tek kia ɔf dɛn. Oke, so lisin to wetin a de tɛl yu. Dɛn kin go. So usay dɛn fɔ go we dɛn de lisin yu naw? So lisin wetin a tɛl yu. Usay fɔ go? Yu kin kam na ya, there is still no bed. Kiama Road? Yu nɔ de ɔndastand wetin a de se. You can still come here. Where? Allow me make, I'm making a premise. You can still come Kiama Road, yu sik, yu gɛt malaria, yu kam, dɛn nɔ admit yu bikɔs bɛd nɔ de. I just explain to you people, so lɛ una ɔndastand fɔ se dis ol tin we de apin so, na mental health. Dis ol tin we de apin, na siknɛs, na mental health. So, kush drug addiction is mental health. And that is why di pipul dɛn we na di masta sabi pipul dɛn, di ɔspitul we de fɔ dat na Kisi Mental Home. A jɔs ɛksplen to una se it's full. Majority of the patients dɛn we dɛn de advise, dɛn gɛt ɔda peshɛnt dɛn we de de, we gɛt schizophrenia, we gɛt psychosis, we nɔto ivin kush related, we na kres nɔmɔ. Bɔt Khadija, majority of the patients dɛn we admit na Kisi Mental Home tide, na kush related patients dɛn. So ɛnibɔdi we de sɔfa frɔm ɛni side effect of kush ɔ kɔmrad dɛn naw we de kɔl ɔn gɔvmɛnt fɔ ɛp dɛn fɔ dɛn pikin dɛn, if dɛn go na di Kisi Mental Home, dɛn de ebul fɔ gɛt treatment. So this is the thing about una. Una ɔlwez de tray fɔ put, una ɔlwez de tray fɔ du gotcha you questions. A dɔn ɛksplen dis countless times. A nɔ no aw una want a ɛksplen am pan mɛnde. Because it is straight. A dɔn ɛksplen to yu se the hospital is full. There are no beds bikɔs di peshɛnt dɛn bɔku de. Peshɛnt dɛn de go de, dɛn de day, bɔku de de we dɛn de detox, we de kɔmɔt de bak, we kam into society. That is why I remember wan tɛm we di social welfare guy, a nɔ no if na una host am, na Lamra na host am. I tɛl yu se dɛn stil av pipul we na di waiting list. A waiting list. So there is a process. Dɛn gɛt a call line, dɛn gɛt a process we yu de kɔl, we yu de go, una dɛn de gɛt yu in there bikɔs ɔf i ful. Na dis a de tray fɔ ɛksplen to yu. Kisi Mental Home na di only ɔspitul. Dɛn nɔ de go admit sɔmbɔdi na Kisi Mental Home if i gɛt malaria. Di only pipul dɛn we dɛn de admit na pipul dɛn we gɛt kɔndishɔn lɛk dɛn kɔndishɔn ya. Kush na a mental condition. Ɛnibɔdi we in maynd sane, we in maynd stɛdi, i nɔ de tek dan de. Na mental illness. So wetin gɔvmɛnt de du we una dɔn rialayz se di Kisi Mental Home, for example, usay yu se tritmɛnt de apin, i ful. Wetin una de du fɔ di wan dɛn we de awt? Bikɔs na most ɔf dɛn de awt naw we de day. So that is why I'm here today. So gɔvmɛnt de pan opin mɔ centres. Dɛn dɔn opin centres na Daru. As a de tɛl yu so, dɛn dɔn opin centres na Hastings. As a de tɛl yu so, dɛn de tray fɔ intensify. Yɛstade, they had a cabinet meeting. Dɛn de tray fɔ intensify, mobilize mɔ funds dɛn ɛn si aw dɛn kin gɛt in di ɔspitals. Remember the same strategy we wi yuz fɔ COVID, right? Ideally, COVID, Khadija, yu nɔ fɔ ivin miks wit ɔda peshɛnt dɛn, sɔmbɔdi we gɛt COVID. Bɔt dɛn tek dɛn ɛn kɛr dɛn go na dɛn ɔspitals dɛn. 34 bin gɛt a unit we bin de tek kia ɔf COVID patients, Ebola patients, Connaught bin gɛt dɛn yon, ɔda ɔspitals dɛn bin gɛt dɛn yon dɛn. So da sem method de na in gɔvmɛnt de tray fɔ revamp. Khadija, this is an expensive activity. It's expensive. Dɛn pipul de, yu go sɛf, yu gi dɛn mɛdisin, dɛn wɛl bak. If yu nɔ integrate dɛn into society, if yu nɔ gi skills training fɔ dɛn, if yu nɔ provide sɔntin fɔ dɛn, they are going to also relapse back because they go back into the same society. Mike, President Bio many a times i de tɔk bɔt in human capital development. I de tɔk bɔt aw in na prɛsidɛnt we biliv in di yɔŋ pipul. I du. And wit ɔl wetin de go ɔn currently, President Bio rili concerned? Pas mak. If i nɔ bin concerned, i nɔ fɔ establish a task force. If i nɔ bin concerned, i nɔ fɔ declare am a state of emergency. 2 years wi de on dis state of emergency. So yes. Wetin na sɔm ɔf di bɛnifit dɛn we di state of emergency dɔn yield? Okay, the benefits of the state of emergency, lɛ a ɛksplen to yu dat. Nɔ interrupt mi o. The reason why dɛn de establish the state of emergency, besides even raising awareness fɔ lɛ pipul dɛn ɔl bi heightened ɛn no se this is serious. Wan, state of emergency de gi powers to di prɛsidɛnt. Yu dɔn gɛt wetin a min? We kam to dat fɔ du ɛnitin. Lɛk a tɛl yu se wi lɔ dɛn we kam to mental health, Wi lɔ dɛn we kam to illicit drug, especially lɛk synthetic drugs, wi nɔ bin gɛt am insay wi lɔ dɛn. We wi de tɔk bɔt, we yu luk at wi, di Lunacy Act, yu tek a luk at Mental Health Act, na jamba nɔmɔ wi de fokɔs ɔn. Khadija, a wan lɛ yu ɔndastand se dis sem awareness ya, dis sem tin ya bin apin di tɛm we Pampas wata kam na dis kɔntri. Pampas kam o. Na so wi ɔl gɛt krezi. Una ɔl go ɔn redio. Wi ɔl tray fɔ rez awareness. But we are you going to stop Pampas lɛ i nɔ kam na dis kɔntri bikɔs pipul dɛn de yuz Pampas wata? So dɛn regulation dɛn ɔl na coordination. Wetin gud bɔt dis state of emergency, we dis state of emergency dɔn du, i de ɛp unit dɛn we ebul ɛp fɔ sɔpɔt dis epidemic we wi gɛt na dis kɔntri, fɔ lɛ dɛn coordinate mɔ. A gri, na ya se much has not been done because probably budget constraint, because probably resources constraint. Bɔt i nɔ min se Prɛsidɛnt Bio nɔ kia. I nɔ min se i nɔ kia. He's the ceremonial head of this country with all the mobilizations we i de du fɔ rez funds. Di kwɛstyɔn we a aks yu, Mike, di state of emergency, di task force, ɛn di ɔda tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio put as in response mechanism, 2 years down the line, wetin yu go pɔynt at se na di bɛnifit dɛn we dis patikyula response mechanism dɔn yield? That's the question. A jɔs tɛl yu se wi gɛt mɔ pipul dɛn we de rikɔva frɔm kush pas di wan dɛn we de day. Wetin na di statistics? Bɔt that's what a de tɛl yu. How many people? Bikɔs yu gɛt pipul dɛn we de admit, yu gɛt a lot of pipul dɛn we de admit. Di challenges, most pipul we de na di strit, a wan lɛ yu ɔndastand sɔntin ya. Kush is not only affecting people in the streets. It's affecting homes. Mike. Pipul, no, listen, it's affecting homes. Wetin a de tɛl yu so na tru a de tɛl yu. Se yu gɛt pipul dɛn we dɛn de go, we dɛn de admit, families dɛn we gɛt sababu, we gɛt connections, we no di procedures fɔ fala, we de admit. I just explain. You know what? This is the thing. We all fixated. We don't want to have a genuine conversation on this. We don't. Nɔbɔdi nɔ de dinay naw se wi nɔ gɛt a crisis. There is a crisis. More people are dying. I agree with that. That is not what I'm arguing. Yu se di bɛnifit. Bɔt mi pɔynt we mi de se. No, Mike, yu se di benefits of all the response mechanism. A go tɛl yu naw, a se mɔ pipul dɛn de we dɔn rikɔva. Gɔvmɛnt dɔn trit mɔ pipul we dɔn rikɔva. Mɔ pipul dɔn de we dɔn rikɔva frɔm kush dan pipul dɛn we dɔn day frɔm kush. How many people? How many? I will not give you a definitive data here. Then, no, no, listen. How yu go inform di pɔblik? No, listen. Mɔ pipul dɔn rikɔva. Yes. Dan di wan dɛn we dɔn day, bɔt yu nɔ gɛt data fɔ sho. Bikɔs if, let me say, I just explain to you here. Se, we yu luk at mortality figures, we yu go na di health management data, yu luk at mortality figures, i de gi yu di wan dɛn we na di highest rate of death de. I de tɛl yu se na malaria na di highest rate of death. Afta dat, yu gɛt non-communicable diseases, yu gɛt tuberculosis, yu gɛt dat. So dat dɔn tɛl yu se di fakt se yu nɔ gɛt data fɔ sho di pɔblik. Because if you are making an argument se mɔ pipul dɔn sɔvayv pas di wan dɛn we dɔn day, sho pipul di data. Dat tɛm dɛn go no se frɔm gɔvmɛnt yon statistics, dis nɔmba ɔf pipul dɔn sɔvayv compared to dis wan dɛn we dɔn day. This is the problem with una. Like, this is why I say sometimes you guys don't want to have. The problem is you don't want, okay, the problem is you don't want to have a candid conversation. You understand? You want me to come sit here and say ɛvribɔdi we de tek kush dɔn day. No. No, but that's what you say. We ask for data. If you believe mi perspective, a dɔn explain to yu naw. But you can't force people fɔ biliv yu perspective we yu nɔ gɛt pruf. No, yu nɔ gɛt data fɔ sho as pruf. Na mek a se, aw fɔ biliv yu perspective? Bɔt yu biliv when the, how yu kɔl am, the mayor said 220 people died are all kush related, right? Pul data. Na data dat de. Is that kush related? So wetin na gɔvmɛnt data? No, no, no. So Mike, wetin na gɔvmɛnt yon data? Is that ɔl dɛn pipul dɛn we day, na kush related kil dɛn? Is there any scientific data? Yu nɔ tink se ɔl dis arguments fɔ dɔn kam to a rest if gɔvmɛnt bin dɔn pul una yon official data, de chalenj dat ɔf wetin di meyɔ de se? If gɔvmɛnt bin dɔn pul an official data, di data de. Wetin na di data? If you need the data, listen, if you need the data, yu de go na, aw yu kɔl am, Ministry of Health, ɔ yu go na usay mental home de na Kisi fɔ lɛ dɛn go gi yu di data. My thing I'm raising is this. So why are you coming here? Yu de tɔk on behalf of the presidency, Mike. yu de kray, yu nɔ ebul provayd di data fɔ pipul. Ɛn dɛn yu se wan ɔf di bɛnifit dɛm we President and Government Response Mechanism, wan ɔf di bɛnifit dɛm we yu dɔn yield, mɔ pipul dɔn rikɔva frɔm di ɔspitul. Yɛ. So a biliv se yu as a mɛdikal pɔsin we dɔn praktis na improved country like the United States. Ɛnibɔdi we dɛn de dischaj, dɛn de gɛt rɛkɔd ɔf am. Ɛn gɔvmɛnt de fɛt a crisis naw. A biliv se during the time of COVID, mpox, una bin sɛt ɔp a situation room usay di nɔmba dɛn de kam. Ɛvri ivin, di Ministry of Health de provayd di data ɔf ɔmɔs pipul dɔn gɛt infected, ɔmɔs pipul dɔn rikɔva, ɔmɔs pipul de na tritmɛnt sɛnta. So way dis kush we yu se di rispɔns na mɔ pipul dɔn rikɔva, yu nɔ ebul provayd data frɔm gɔvmɛnt? So the COVID response is different from this. A jɔs ɛksplen to yu se, dis na mek a se sɔmtɛm we una de gɛt conversations, una jɔs luk fɔ sɔm gotcha questions. The COVID response, I will sit here and tell you that, yes, more children are dying of malaria. A go sidɔm naw tɛl yu se mɔ children de day ɔf malaria authoritatively. Bɔt a nɔ go tɛl yu se na 50,000 pikin dɛn dɔn day ɔf malaria. A go tɛl yu se more children die of malaria in this country. A go tɛl yu se mɔ pipul de day ɔf HIV AIDS. A nɔ go sidɔm tɛl yu se so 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 pipul dɔn day ɔf HIV AIDS. Lɛk, bikɔs wan, most ɔf dɛn data dɛn, di pipul dɛnsɛf we de day na strit, i kin pɔsibul se it's higher, it's possible say it's less, because you don't know the ones who die in hospital, who die in homes. So wetin mi de tray fɔ tɛl yu se, there is a structure. Di structure na di Kissy Psychiatric Home. In that structure, we have people who care for people with conditions like that. In that structure, a ɔlso no se mɔ pipul dɛn de de we dɛn de admit de, bɛd nɔ de de, bɔt mɔ pipul dɛn de, a no se mɔ pipul dɛn de we de kɔmɔt de. Mɔ pipul dɛn de we de kɔmɔt de. Mɔ pipul dɛn de we de rikɔva frɔm dat. Rikɔva frɔm dat. Mɔ pipul dɛn de we de gɛt relapse bak, we de gɛt da kɔndishɔn de, dɛn go bak de. If yu se, lɛ mi gɛt a data bifo a de kam naw, lɛ a gɛt a data of all, ɔmɔs pipul dɛn dɔn admit de, ɔmɔs pipul we tek kush, ɔmɔs pipul, I'll be so glad the next time if I come here, I bring that data de for you. Bɔt a biliv se if a bring dat de bak, yu go kam, a go sɔprayz yu, yu aks mi bak se, wetin na di data ɔf di pipul dɛn, ɔmɔs acetone de kam na dis kɔntri? That shouldn't be the conversation. Right? That shouldn't be the conversation. So if I tell you more people are recovering from kush, that is true. Wetin infɔm dat yu stetmɛnt de? Bikɔs we yu luk at, yu gɛt wetin wi kɔl mortalities and morbidities. We yu luk at ɔmɔs pipul dɛn we dɛn de admit ɛn ɔmɔs pipul dɛn we de rikɔva frɔm dɛm. Di wan dɛn we de go na ɔspitul, we de go into institutionalized systems, dɛn rikɔva frɔm dat. Dɛn nɔ de day frɔm am. Access to the data. Di wan dɛn, bɔ so dis kwɛstyɔn ɔl na dan de, so na de, wit ɔl di tɛm we a dɔn kam na ya, na ya di conversation de ɛnd. Bɔt wetin rɔng, right? No, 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 no. It's a conversation. This is the problem with you people, Khadija and Mabel. What is the problem? So it is because the conversation, a de tɛl yu, a go tɛl yu naw, a se, Sierra Leone, wi dɔn ridyus maternal mortality. Bɛlɛ uman. No, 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 no. Na mi, it's my argument. It's a premise I am making. Mike, no, no, yu nɔ go kam tɛl mi se, yu nɔ go tɛl mi se, listen, I'm not a superhuman. Mike. Yu de gɛt wetin a de tray fɔ tɔk? I'm not a superhuman. It's because of the perspectives mek una kɔl mi naw, a se mek a kam sidɔm, lɛ wi tɔk. Ɛn a de ɛkspɛkt una as mothers, let's have a candid conversation about what is going on. You can be a journalist and try fɔ se government is not doing nothing about kush. I will take that to exception. President Bio is not doing nothing about kush. I will take that to exception. No, that is what the argument, that is the argument pushing. So just ask you for government data. So listen, and that's the only thing you've disagreed with. I am coming. A jɔs ɛksplen to yu naw, a se, I explain to you here. A gi yu a deductive data. Se, I'm not here to give you numbers. A tɛl yu naw, a se di fɔs kila, the first 10 killer diseases of Sierra Leoneans is not kush. What again you need from that? If that you want to argue me, we can pull it up, we can look it up here. A jɔs ɛksplen to yu se dat alon dɔn infɔm wetin a de tɛl yu so. All right, Mike. Se di fɔs 10 disease we de kil Sierra Leoneans dɛn as of today, 2025, nɔto kush. Mike, lɛ wi muv fɔwɔd wit di conversation until a later date we yu go gɛt access to data we yu go ɛp wi wit. Wi go gladly pɔblish dɛn data dɛn de. Lɛ di pɔblik no di nɔmba ɔf recovery. If yu sɛf kia fɔ, no, listen. If una sɛf kia Dis we a dɔn kam tɔk naw, se pipul dɔn. So this is the thing. It's okay. No, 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 wet, wet, wet. This is the thing. Unasɛf gɛt a role fɔ ple. You don't. So your role is not just to babysit. You can prove me wrong. Kush issues come, we've been here talking about it, we've been calling people, no, how you can prove me wrong? No, you don't just sit down. Don't go down that line. No, no, please, you don't just sit down. Lɛ wi muv fɔwad wit di conversation. Oke, wetin a wan lɛ una du? Yu nɔ de dictate wetin yu wan lɛ wi du ɔ nɔt. Lɛ wi muv fɔwad wit di conversation. Dis na national something. Whenever the data de, wi go pɔblish di data. So you go and look for the data. Wi de pɔblish di data whenever wi gɛt access to the data. Se Mike kam tɔk naw se there are more recoveries on kush patient dɛn we de admit na psychiatric hospital, mental psychiatric hospital na Kissy dan di wan dɛn we de day. Mike. So you go and prove me wrong. Go and prove me wrong. You don't allow me to do all the thing for you. I babysit you. Go and be a journalist, fact find. Afta we sɔmbɔdi kam we dɔn tɔk naw, una also fɔ go fact find. Una put am out. Mike, lɛ wi muv fɔwad wit di conversation. Okay, all right. In all of these issues we de apin naw, dis crisis we di kɔntri de go tru, as somebody from the presidency, yu want fɔ se gɔvmɛnt de on top of the situation? Yɛs, gɔvmɛnt gɛt challenges. How so? So a op yu go alaw mi mek a outline dat. Wetin gɔvmɛnt de du. A jɔs tɛl yu se gɔvmɛnt, these are the things we gɔvmɛnt dɔn du. A ɛksplen to yu se di we wi de fɛt dis, and we are not just fighting it because just arrests. Gɔvmɛnt, prɛsidɛnt dɔn declare state of emergency. Prɛsidɛnt dɔn set up a task force, we da task force de wok na expert pipul dɛn we de luk into wetin ɛn wetin fɔ du, dɛn de luk at di data. Gɔvmɛnt dɔn provide a five-plan strategy we ɛvri kɔntri we de fɛn drug addiction. America de sɔfa frɔm fentanyl prɔblɛm, Brazil de sɔfa, dɛn gɛt dɛn yon, ɛvri kɔntri. Da fayv-pat strategy we gɔvmɛnt dɔn put dɔŋ, na in dɛn de wok wit. Gɔvmɛnt, di vice president also gɛt a national stakeholder. Dis tin ya na tin we wi de fɛt wit skul dɛn. Unasɛf gɛt fɔ gɛt involved. Wi gɛt paramount chief dɛn, civil society. That's how we fight. Gɔvmɛnt dɔn team up with WHO fɔ establish what? Detox centres dɛn across hospitals. There is a funding going on for that. Gɔvmɛnt, one of the things dɛn we kam to law enforcement, recently yu si aw dɛn dɔn allocate sɛvin magistrates dɛn, dɛn dɔn gɛt a special court fɔ dɛn conditions. There are pipul dɛn we de sɛl, pipul dɛn we de prodyus am na dis kɔntri. Naw dɛn dɔn gɛt a special court. Seven magistrates have been assigned in Western Area and across the country fɔ dil and expedite dɛn cases dɛn de. Dɛn wetin egen? Dɛn de luk at di lɔ dɛn fɔ reform am. That is what government do. A nɔ ɔndastand wetin yu min bay gɔvmɛnt if na Prɛsidɛnt Bio fɔ go na strit, bigin arɛst pipul dɛn. That is what government do. Government set the policies. Government help in coordination. It is up to all of us. Ivin we Ebola kam, na plan. I stat wit plan and implementation. It's all about that. Yu nɔ go jɔs se, o, na gɔvmɛnt wan gren fɔ du dis. Di kwɛstyɔn we a want also lɛ unasɛf dɛn de aks certain pipul dɛn we de kam na dis una panel is this. Di pipul dɛn we de kam, have we ever seen anything from a press release, maybe from the opposition party? What are they doing? Bikɔs dɛnsɛf gɛt representatives in the parliament. From the law perspective, what are they doing? How are they engaging? Mike, wit ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so we yu dɔn tɔk bɔt, fɔ declare state of emergency na wan, fɔ set up task force na wan, fɔ put policies in place na wan. Fɔ raise fund, fɔ mobilize mɔni na wan. Bɔt wan tin we yu nɔ ebul establish, fɔ lɛ ɛvribɔdi gɛt a clear picture, na di result of ɔl di mechanism dɛn we yu dɔn outline. It has to take time. Na in mek a tɛl yu se it's a long recovery. 2 years. America dɔn te na dɔn de fɛt how many years? 2 good years. So yu fil se wit ɔl ɔf dɛn mechanism dɛn ya, yu fil se dɛn ɛva dɔn? Wit ɔl ɔf dɛn mechanism dɛn ya, I nɔ de ɛva dɔn. Na more of cry, public outcry de out there. I totally get that. I totally understand that. And I felt, Khadija, a nɔ de kam du selective sympathy here. Ɛvribɔdi na dis kɔntri, everybody is affected by the kush. A nɔ go kam tɛl yu udɛn we de affected, lɛk aw ɛvribɔdi de kam fɔ gɛt sympathy. Yeah, I come straight. Wetin mi de tɛl yu se is this is a long-term recovery. It's a long journey. It's expensive, it's extensive, Khadija. It's a long journey. Nɔto sɔntin nɔmɔ pipul dɛn de ala, ala, i dɔn. I nɔ gɛt fɔ ivin ɛva dɔn. Drɔg nɔ gɛt fɔ ɛva dɔn na dis kɔntri. Wi go alleviate am. We yu de tray fɔ fiks di prɔblɛm, if yu dɔn put wan solution, tu solushɔn, 2 ia i nɔ wok. Yu nɔ tink se na tɛm dis fɔ lɛ gɔvmɛnt go bak na di drawing board ɛn re-strategize? And that's what government is doing. That's why I just explain. So wetin na di nyu strategies? I just tɛl yu naw se, I just tɛl yu se yesterday they had a cabinet meeting. Wetin kɔmɔt de? Wɛl, na di tin a de ɛksplen gi yu. But it's like, I don't know if, like, you already fixated when you're asking questions. You can say anything. No, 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 because the thing is, because you don't want to listen to me. Mike, you don't want to, you call me, you don't want to listen. Mike. A jɔs tɛl yu se gɔvmɛnt gɛt a what? Government had a cabinet meeting yesterday. So if yu na journalist, no, bɔt wetin kɔmɔt de? Jɔs like natin nɔ gɛt, like you giving an attitude. Gɔvmɛnt gɛt a meeting yesterday, cabinet meeting yesterday. Di cabinet meeting, a jɔs tɛl yu naw se dɛn dɔn revamp resources. Ɛvri wik, dɛn de allocate resources. Naw dɛn dɔn activate ɔl gɔvmɛnt ɔspitul dɛn fɔ lɛ dɛn gɛt detox centres dɛn de. Dɛn dɔn activate ɔl chiefdom, at chiefdom levels, district levels, social structures dɛn de. President Bio is going to have a national dialogue also on this, we i go kɔl stakeholders all over this country. Na dis yu nid fɔ mek lɛk a ɛksplen to pipul. Nɔto fɔ lɛ yu kam aks mi ɔmɔs peshɛnt dɛn de admit na Chris Yard, wetin na dɛn nem, wetin na dɛn sɛks, ɔmɔs dɔn rikɔva. If a kam ɛn tɛl yu naw se mɔ pipul dɛn de, mɔ pipul dɔn rikɔva frɔm kush dan dɛn de day. If mɔ pipul dɔn day pas aw dɛn de rikɔva, i de de na di mortality figures, dɛn de populate am na di health data. Se mɔ pipul, lɛk we HIV de, mɔ pipul de kil HIV so, dɛn de put am de se na di third highest tin we de kil pipul dɛn na Salone. So na da data de a de tɛl yu, yu wan lɛ a gi yu figɔ se na 860 pipul. Nɔ, bɔt una nɔ de du dɛn tin ya. Una nɔ kɔl pipul dɛn fɔ embaras dɛn. We yu dɔn tɔk bɔt, Mike, gɛt fɔ du wit. Nɔbɔdi nɔ kɔl yu fɔ embaras yu. No, no, don't do that. Nɔbɔdi nɔ kɔl yu fɔ embaras yu. That's what it look like. Wi de tɔk bɔt issues. Yu se lɛ mi gi yu data. Kwɛstyɔn, di tin dɛn we a go aks yu. If a aks yu, nɔ, if a aks yu, yu de tɔk fɔ di presidency, Mike. If yu de kam to pɔblik, yu fɔ de on top of every situation. I am on top of. Yu fɔ ɛkspɛkt se ɛni kwɛstyɔn fɔ kam, yu fɔ rispɔnd to am. You are here to communicate. No, I have to be candid also. You are here to communicate. Nɔbɔdi nɔ kɔl yu fɔ embaras yu. No, we take exception to that. No, if a aks yu, nɔbɔdi nɔ kɔl yu fɔ embaras yu. No, that's what it looks like. Yu nɔ de fɔ aks wi kwɛstyɔn. We are here to ask you question, then you answer, you inform the public. No, I'm not here for. Let's have a civil conversation. No, I'm not here for an interview. I'm not here for interview. I'm here for a dialogue. I'm not here for an interview. A nɔ kam, nɔto jɔb a kam fɔ lɛ yu intavyu. A nid fɔ aks yu. If a sidɔm naw aks yu se, Khadija, if a sidɔm naw aks yu se, nem fɔ mi ɔl gɔvmɛnt ɔfishals dɛn. Ɔmɔs gɔvmɛnt ɔfishals dɛn frɔm 2025 we una dɔn opin dis steshɔn ya, we dɔn kam na ya? Yu go ebul pul da data de rayt naw? Mike, so di letɛst infɔmeshɔn we yu dɔn gi di pɔblik. So nɔ fokɔs on the issue. No, a de vɛks because it's like you want to embarrass. I'm not. We've gone past the issue of the data long ago. Wi de muv di kɔnvaseshɔn fɔwad. Yu dɔn gi di ɔpdet yɛstade we kɔmɔt frɔm di kabinɛt mitin. So di detox centres dɛn we yu se dɛn de reactivate, gɔvmɛnt pas based on da mitin we dɛn ol yɛstade. Right. I de tek ifɛkt wɛn? Well, that has to be on the planning. It's in the preliminary. It has to be planning. But this is na government's new approach to this whole thing. That tells you say government is taking this very, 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 very seriously. So aw dɛn gɛt fɔ wok? Aw di detox centres dɛn de establish dɛn na, aw yu kɔl am, na hospitals and regional hospitals. Yu gɛt tren pipul dɛn we gɛt fɔ de de, dɛn gɛt fɔ tren nurses dɛn in da tin. We yu gɛt, if na lɛk Makeni dɛn gɛt de, dɛn dɛn tek dɛn de, dɛn detox dɛn, dɛn rehabilitate dɛn, dɛn probably go gɛt rehabilitation centres dɛn. Bikɔs we dɛn kɔmɔt frɔm di treatment centres, dɛn dɛn sɛn dɛn na rehabilitation centres. Na de dɛn de rehabilitate dɛn, dɛn gi dɛn psychosocial support, na de dɛn de kɔmɔt, dɛn dɛn integrate dɛn back into society. Because the reason why I ask when, time is very essential in all of this. As wi de tɔk naw, yu go Bottom Bridge dɛn, yu go na certain communities, yu de si a lot of yɔŋ pipul we de into dis drɔg actively ɛn dɛn de day on a daily. So time is essential in all of this. Ɛni time frame de we gɔvmɛnt de project se dis tɛm, dis tɛm, dɛn sɛnta ya fɔ dɔn kickstart dɛn. A jɔs tɛl yu se dis na a decision we di prɛsidɛnt tek yɛstade na cabinet. Planning is on. It has to start with structures. It has to start with planning. Bɔt wan tin also we a want lɛ wi ɔndastand ya, a fil se also maybe sometimes maybe we are exaggerating this thing too much. At the height of which I really feel se, yes, I feel se we are exaggerating it a lot. We have a crisis. That is why it's an epidemic. That is why a state of emergency was declared. Yu de gɛt wetin a min? Bɔt lɛ wi nɔ de tɔk naw lɛk se, o, pipul dɛn de day ɛvri de and government is not doing nothing about it. I also take exception to that. It's unfair to us as a government. It's unfair to us. It's unfair to President Bio. It's unfair to the people who are working, who are sitting, who are thinking, who are putting policies in place. Essential. We know that. We know that, Mabel. You think we don't know that? Yesterday cabinet meeting, that was a discussion. You think? You think we don't have challenges in this country? Way yu se i unfair to President? It's unfair because i gɛt a responsibility as a president fɔ protɛkt di pipul, the lives, especially young people, we i se i bring human capital development fɔ. So if there is a crisis, ɛvribɔdi de ɛkspɛkt am as a president, i fɔ put the appropriate measures in place fɔ dil wit di crisis. Yes, but when in appropriate measures, if you put in place and if it's not recognized by people who supposed to recognize it, people like you who supposed to get a fact finding and talk about, say, yes, the president dɔn du mɔ. We just try to look at, oh, he's not done nothing. Gɔvmɛnt nɔ du natin yet. Gɔvmɛnt nɔ du natin yet. This, that. Then it dilutes the conversation. Pipul nɔ nid fɔ rɛkɔgnayz Prɛsidɛnt Bio. No, they do. If yu de criticize somebody. If Prɛsidɛnt Bio, di mechanism dɛn we i put, i wok fɔ dil wit di crisis, na di pipul dɛn bak de kam ɛn tɔk am se, yɛs, wi bin de dil wit a crisis, bɔt naw gɔvmɛnt dɔn ebul fɔ put am ɔnda kɔntrol. We i de dil wit COVID, i de dil wit mpox, ɛvribɔdi si di measures dɛn. I put rayt measures, ɛvribɔdi jɔyn am. Wɛlbɔdi wokman dɛn jɔyn am. I wok, i ebul fɔ put am ɔnda kɔntrol. So nɔto pipul dɛn nid fɔ kam awt ɛn klap se, yɛs, prɛsidɛnt dɔn put measures dɛn. We di measures dɛn wok, ɛvribɔdi go no se dɛn wok. Wɛl, na long term. Lɛk a ɛksplen to yu se, it's a crisis, nɔto a long term measures i put, Mike. O, a tɛl yu se na long term measures i put. Bɔt yu se na long term. A se na long term. Earlier you say it is a journey. Yu tɔk bɔt, yu. Earlier you say it is a journey. Khadija, now you say it is a long term. Khadija, Khadija, a tɛl yu se President Bio put measures in place. The recovery, yu tɔk bɔt impact. A se the impact is long term. A ɛksplen, a dɔn tek mi tɛm, a dɔn ɛksplen yu se mental health, psychosocial recovery, it takes time. Khadija, wi nɔ gɛt fɔ dɔn drɔg na dis kɔntri. I nɔ gɛt fɔ dɔn. No kɔntri nɔ de we dɔn wayp drɔg, we drɔg nɔ de. Let's be real. Let's be genuine. Let's be authentic in our conversation. I nɔ gɛt fɔ dɔn. Na alleviate wi de alleviate am. Na ya pampas wata kam mek i lɔs. Ɔda wan kam bak. Cocaine dɔn kam na, i dɔn lɔs. Jamba dɔn kam, i dɔn lɔs. Drɔg tin, i go ɔlwez de. I go ɔlwez de. So let's don't put it like gɔvmɛnt dɔn neglect, gɔvmɛnt sidɔm, pipul dɛn de day na strit ɛvri de. Pipul, no, no, that is what I take exception to. We as a government, President Bio, who I speak for, has done this. I will tell you this. When President Bio win elections, when I visited President Bio for the very first time, fɔ congratulate am, we mi ɛn in gɛt conversations, that was one of the things dɛn we wi tɔk bɔt. I looked into his eyes. I know how passionate he is about young people in this country. President Bio dɔn exhibit aw i kia bɔt yɔŋ pipul, aw i de pe skul fi fɔ dɛn, aw i dɔn bring dɛn in governance, aw i dɔn promote dɛn, aw i dɔn empower dɛn individually. Wi dɔn si am na dis kɔntri bikɔs i biliv se di yɔŋ pipul dɛn na di majority, ɛn di majority in democracy, di majority na dɛn fɔ lid. So if yu sidɔm, if yu de tɔk bɔt, if yu de, no, wet, ol am kam. If yu de fil, Mike, if President Bio de fil dis we fɔ di yɔŋ pipul dɛn, as yu jɔs diskrayb am, is he worried now? Dɛn sem yɔŋ pipul dɛn de ɛvri de, dɛn de day na strit. This question? I told you, is he worried that ɛvri de yɔŋ pipul dɛn de day na strit? If President Bio nɔ worried, i nɔ go pas state of emergency. A nɔ no, sɔntɛm yu de overlook state of emergency, eh? Yu no wetin dat de min na kɔntri? Solution. This is a crisis. So yu tink di pɔblik de luk fɔwad to a solution. So you think it's a quick solution to this? Is this a quick fix? Nɔbɔdi nɔ go jɔs want fɔ yɛri every now and then, wi dɔn put public emergency, wi dɔn put task force, dɛn de investigate. Where are the reports? So you think this is a quick fix? It is not a quick fix. So why are you in a haste? Measures. I'm not in a haste. You are. I'm not. Na di pɔblik ɛn comrade dɛn we de kray awt ɛvri de fɔ dɛn pikin dɛn. Na dɛn de in a haste. Wisɛf gɛt pikin dɛn, wisɛf gɛt comrade dɛn. I know everybody is crying for haste. Wetin a wan lɛ mi ɛn yu sidɔm de tɔk bɔt ya, we a kam na yu panɛl, we a kam na yu sho, mi ɛn yu sidɔm fɔ tɔk. Let's look at the measures we President Bio dɔn put in place. Na yu nɔ wan lɛ wi gɛt a civil conversation. We hosted the Minister of Information here. Yeah. We had a very civil and peaceful conversation. He's different from me. He stated the facts. No, he's different from me. Ɛn yu na a whole director. So he's different. We kɔmɔt frɔm di presidency. So ɛnitin kɔmɔt frɔm yu, na frɔm President Bio. Thank you. So he's different from me. So I don't want you, first of all, take that back. Don't compare me and any person. I'm Mike. I'm unique. My uniqueness, jɔs lɛk aw yu na Khadija unique. Nɔ compare mi ɛn Minister of Information, Ekana. Nɔ mek dis tin personal. Ɔda pipul dɛn na ya. Wi de gɛt a very civil conversation. Ɛvribɔdi de ɔndastand. Dɛn de sɛn dɛn mɛsej dɛn clearly rather than fil lɛk se wi want fɔ embarrass yu. That's your words. Let me ask you a question. Khadija, what's your goal? Yu nɔ de ya fɔ aks mi kwɛstyɔn. Of course, a nɔ kam ya fɔ interview. A kam ya fɔ gɛt a conversation. Back to the kush. A kam ya fɔ gɛt a conversation. A nɔ kam ya fɔ lɛ yu interview mi. A kam ya, a nɔto jɔb a kam fɔ. I am trying to be very respectful because yu na uman, mi ɛn yu gɛt a friendly relationship. But I'm not coming here fɔ lɛ yu kam put me on the spot. I'm coming here fɔ lɛ wi gɛt a conversation. Let's have a candid conversation because this is a national issue. So, Mike, if you are failing to recognize what President Bio has done, you're failing to recognize what our government has done, dɛn yu de se, a dɔn sidɔm, a dɔn ɛksplen. Please, Miss Mabel, mek a jɔs land, ma. Mek a jɔs land, ma, please. A dɔn tek tɛm, a dɔn ɛksplen to yu se this is a long-term recovery. A dɔn tɛl yu se it's extensive, it's expensive. Our healthcare system is donor driven. Mɔni nɔ de. Bɔku challenges dɛn de in healthcare. Bɔku, if yu se lɛ gɔvmɛnt nɔ allocate funds dɛn to cervical cancer, lɛ gɔvmɛnt nɔ allocate fɔ pikin dɛn de day, lɛ gɔvmɛnt nɔ allocate fɔ bay oxygen, fɔ bay medicines fɔ pikin dɛn, lɛ wi focus on kush. Na yu tɔk bɔt priorities. Ɛn we a kam, a tɛl yu se, when you look at priorities, you look at the data, kush is not part of among the 10 killer diseases of Sierra Leoneans. All right, so dɛn yu se, mek a gi yu figure of. Moving forward, wi dɔn lɛf da data. Yu bin dɔn se lɛ wi lɛf da data. Wi dɔn muv kɔmɔt frɔm di data. So lɛ wi kam bak naw. Lɛ wi kam bak naw to di conversation of, bikɔs yu refer wi se lɛ wi go na Kissy Mental Home, which wi go du ɛn go. If yu bin gi wi, wi fɔ dɔn go fact check se dis we Mike gi wi ɛn di wan we dɛn gi wi. But anyway, how many ministers yu dɔn interview? You can pull that off right away. Let's just move forward back to the issue of the number of yɔŋ pipul dɛn we stil de tek di kush. Right. Ɛn di wan dɛn we de day also. Wi si di kansul dɔn se dɛn dɔn respond to di Ministry of Local Government. Ɛn di mayor, di ɔda day we wi interview am ya, i se i dɔn tɛl in tim fɔ lɛf fɔ pik bɔdi dɛn ɔp fɔs bikɔs ɔf da lɛta we lokal gɔvmɛnt sɛn to am. So, in line with that, udat dɛn de pik bɔdi currently? Well, I don't know that. Nɔto mi. I don't work for the Ministry of Health. I don't work for that coordination. Na in mek a tɛl yu se gɔvmɛnt dɔn fɔm a task force. These are all things that I have to look into, right? They had a cabinet meeting yesterday, an extensive meeting, and majority of what was discussed yesterday was this crisis. So that could be part of all planning, right? Ɛn lɛk a tɛl yu, wan gren pɔsin nɔ go de jɔs go, yu go pik bɔdi na strit. Yes, it's a good drive, which is great. Bɔt if wi bin de coordinate wɛl, if Ministry of Health was involved, if Social Welfare was involved, if ONS was involved, if National Drug Law Enforcement Agency was involved, then at the end of the day, ɔl di agencies dɛn de kam, dɛn pul di ripɔt. Yu dɔn gɛt wetin a de tray fɔ. So dis wan ripɔt se na dɛn pipul de, na dɛn pik. Nɔbɔdi nɔ go kwɛstyɔn dat. But someone who is running for president, someone who's always wants to make this government look bad, people are using all this as a political weapon fɔ lɛ mek gɔvmɛnt luk bad, for politics and all that. We are not going to sit down and allow that to happen in this country. This is serious. People are dying. This is an emergency. We want solid data. We want an epidemiology fɔ inform wi decisions ɛn fɔ inform government interventions. And that is why wi biliv se ɛvribɔdi na dis kɔntri fɔ kam togɛda fɔ lɛ wi fɛt dis. So na dat mek a aks. Yu se yɛstade, most of the conversation at cabinet was around this issue of kush. Bɔt cabinet already informed se kansul dɔn se dɛn nɔ de pik bɔdi dɛn egen. Dɛn informed? If cabinet, a nɔ de go cabinet meeting. So these are just, yeah, bɔt a go no, bɔt nɔto ɛvritin a go no de. There are some things that just those who are in cabinet go no. Nɔto ɛvritin. A jɔs, this one highlight. that this is what they are planning. This is, a nɔ go tɛl yu se, o, a biliv se yɛs, bikɔs di lɛta we Freetown City Council rayt, dɛn rayt am to di ministri, di ministri go gɛt riprizɛntativ, di minista go de na kabinɛt, mebi dɛn go diskɔs am de. So a biliv se yɛs, that has been discussed. So, Mike, moving forward, with all of these new things we yu tɔk se dɛn diskɔs na kabinɛt and a new approach go be taken fɔ si aw dɛn go put dis crisis under control ɔ mebi ɛnd am. Yu want fɔ assure di pɔblik se tins go gɛt bɛtɛ soon? It will get better. Khadija, it will get better. Yeah? Ɛn di we we i go gɛt bɛtɛ, it takes me, yu, we sidɔm so, di city council, di paramount chief, di jɔnalist dɛn, ɛvribɔdi. Bɔt aw di city council go kam insay egen? Wi dɔn yɛri frɔm di meyɔ se in de wet naw fɔ lɛ di local government ministry gɛt di nyu dayrɛkshɔn. Yɛ, wɛl, we dɛn gɛt nyu dayrɛkshɔn, i de ɔnda sɔmbɔdi. If dɛn gɛt dayrɛkshɔn se na dis fɔ du, i go du am. I go fala, i go du am. So ɔl wetin mi de se ya is dis, wi nɔ fɔ politicize am. Pɔlitiks. Ɛnibɔdi de we de put pɔlitiks insay am? Yɛ. Lɛk udat? Bɔt yu na wan we de tray fɔ politicize am, we de tray fɔ luk at am in a way that gɔvmɛnt nɔ de du ɛnitin. A nɔ de se yu de sɔpɔt ɛni political party, but the questions you ask is like, we are not doing nothing. You keep diving on that. How questioning becomes political? How questioning becomes, bikɔs ɛnibɔdi we kam ya, na fɔ lɛ wi aks am kwɛstyɔn. How does that become political? But the questions and the narratives and the way yu go tray fɔ bil, that it makes it look political. Ɛn political nɔ min se pas yu bilɔng to a party o. Political can be se you can be political because maybe you have an agenda we yu de push. And that's how I felt when I came here. I nɔ fil protected we a kam ya. Bikɔs a kam ya, a fil se a kam fɔ kam share. We una luk at una tɔpik, a kam fɔ kam share mi insight. Dɛn if a kam, yɛ, if a kam de, a tɛl yu se di fɔs 10 diseases dɛn we de kil pipul dɛn na dis kɔntri, kush nɔ de de. 10 diseases. That is a data a dɔn gi yu. Dat na pictorial data a dɔn gi yu. Dɛn una ova 5 minit, 6 minit, una de de aks mi, we di data? We, aw mɛni pipul dɛn dɔn rizɔlv? We di data? We yu very well no se it is not possible for me to have that at hand here. That is something that yu gɛt a data we yu sidɔm naw, yu gɛt a data of ɔl di pipul dɛn we dɔn kam na ya. We yu kam, bifo yu de kam dis mɔnin, yu chɛk. Ɛn a gi yu, a tɛl yu se, a tɛl yu se na a pictorial data a gi yu, Mabel. I don't know why una keep, a dɔn tɛl yu se di fɔs 10. Yu lɛk di conversation of data, bɔt yu nɔ gɛt data fɔ sho. No, lisin. A dɔn tɛl yu se di fɔs 10. Is that not a data? The first 10 disease mortalities. Wi nɔ gɛt di conversation on ɔl di ɔda tin dɛn de. Di conversation around kush. So we na data de tɛl yu se kush nɔ de de. Aks fɔ lɛ yu sho. Wetin mek a kawnt am na we Khadija tɔk bɔt priorities. Nɔmbas, yu se di wan dɛn we dɔn rikɔva bɔku pas di wan dɛn we dɔn day. Dɛn wi tɛl yu se, gi wi di data we de inform that statement. And there is no data fɔ sho. Ɛn na mek a tɛl yu se, I don't have the data here at hand. Right? I will be glad. No, listen. No, no, we have to argue because when you look at the 10 mortalities, the first 10 mortalities, we are not talking about the first 10 mortalities. Yu se di wan dɛn we dɔn rikɔva, dɛn bɔku pas di wan dɛn we dɔn day. Bɔt yu nɔ gɛt data fɔ pruv wetin yu tɔk. So yu kin alaw mi mek a jɔs se sɔntin? Mike, bifo yu se wetin yu se, oke, bifo yu de se wetin yu se, lɛ mi gi yu a mɛsej. Oke. A dɔn tray so ad fɔ stay focused on the reasons why you are here. A nɔ alaw yu side talks dɛn fɔ distract mi. Ɛn a dɔn tray so ad fɔ bi so professional having this conversation with you. And I am trying also. Ɛn a dɔn tray so ad fɔ gi yu ɔl di rɛspɛkt we yu sɔpoz fɔ gi as a guest coming to our platform. So please, please, a de ɛkspɛkt the same from you. Let it be mutual. Thank you. Nɔbɔdi nɔ de kɔl nɔbɔdi na ya with an agenda. Nɔbɔdi nɔ de kɔl nɔbɔdi na ya fɔ embarrass am. We are here doing our job. This is a public platform, ɛn dis na platfɔm we biliv se we are free, fearless and inclusive, and we deal with matters of public interest. So please, lɛ wi maintain the mutual respect. So, Khadija, a de ɛkspɛkt di sem. So go ahead. Yɛ, a de ɛkspɛkt di sem. To mi best of my conscience, a dɔn gi yu ɔl di utmost respect dis mɔnin. So go ahead now, further the conversation. We don't have time. Okay, and you know, but you just said something. I gave you a message, so go ponder on am, please. No, no, na Yabaka I wan ponder on am right away. No, wi nɔ gɛt time. You see? Wi de go, wi ɔlmost 9:30. Well, so it's okay. So this is the thing. So also, you just said something, you put me on the spot, then yu nɔ want fɔ mek I I nɔ se a go lɛ yu rispɔnd. No, no, but you put me on the spot, I go respond. If you tell me say principles of the conversation going forward. It's okay. Ɛn ɔlso, a lɛ yu fil se nɔbɔdi nɔ de ɛva kɔl yu ya fɔ embarrass yu. And that's how I feel. Well, so you're entitled to your feelings. So validate that. If you feel se sometimes I am not being respectful to you, that's your feelings. I validate that. And I will say sorry because if you feel so. So if I also feel like you put me on a spot here, I came here to have a conversation on issues wey de afɛkt pipul na dis kɔntri. I came here fɔ tɔk on tin dɛn wetin President Bio dɔn du fɔ mek shɔ se dis kɔndishɔn ɔ these issues are alleviated. Then you put me on a spot on a data, fɔ lɛ mi go naw, fɔ lɛ mi gi yu a data on mental health. You take over 5, 7 minutes just on that. We call that a gotcha question. That's something. So a gɛt am. At the end of the day, una kɔt am, na una go kɔt, una put out there, dɛn a trend for likes and for following. That shouldn't be the conversation. That's your opinion. Yeah, well, but that's what I felt. So that's how I felt. Yu mayt nɔ want fɔ yɛri dis, bɔt a go kɔntinyu fɔ tɛl yu egen. Okay. Ɔda pipul dɛn frɔm gɔvmɛnt dɔn de kam ya. Wi de gɛt a very fantastic conversation. The most recent one na di Minister of Information. He was so calm. Na mek a de tɛl yu se yu dɔn go bak, yu dɔn go bak, yu dɔn go bak to, yu mayt nɔ want fɔ yɛri dis. So yu dɔn go bak to that. We wi de kɔl yu na ya, nɔbɔdi nɔ gɛt ɛni pasɛpshɔn se wi de kam embarrass ɛnibɔdi. So please, going forward, if yu gɛt dis pasɛpshɔn, kindly drɔp am naw. Wi de bring una na ya as gɔvmɛnt pipul fɔ ol una to akawnt, Mike. Yu na pɔblik savant. Ɔrayt, so wi de wrap. Di pɔblik want fɔ yɛri frɔm yu. So if wi put yu na ya, na fɔ aks yu di kwɛstyɔn. So yu gɛt fɔ bi pripia. Kwɛstyɔn go kɔmɔt frɔm ɛni angle. It has to be biased. So wi de wrap ɔp di program. Bɔt Mike, bifo yu de lɛf wi na di studio, us assurance yu de lɛf wit di pɔblik se gɔvmɛnt de wok towards ensuring se una gɛt dis ɔnda kɔntrol? I've just said that many times. Se, a dɔn tɛl yu se, okay, President Bio, the government of Sierra Leone dɔn put modalities in place for this. It is going to be a long run, right? A long run. But at the end of the day, this could be a thing of the past. And it takes all of us, all of us fɔ kam togɛda fɔ fɛt am. Wi nɔ fɔ gɛt agenda. Wi nɔ fɔ bɛnt ɔn fɔ si se gɔvmɛnt fel. Wi fɔ sɔpɔt gɔvmɛnt. Wi nɔ fɔ bɛnt ɔn fɔ jɔs pɔynt awt gɔvmɛnt in weaknesses. Wi fɔ ɔlso appreciate di tin dɛn we gɔvmɛnt de du. Wi fɔ ɔlso recognize the policies and reforms dɛn we gɔvmɛnt dɔn put in place. Many thanks to you joining the program this morning. That's Mike Berewa. I kɔmɔt frɔm State House. Na di Director of Communications bin de ya dis mɔnin de share in experience based on medical and also de tɔk on wetin ɛn wetin gɔvmɛnt dɔn du fɔ ensure se dɛn put di issue of kush ɔnda kɔntrol. Wɛl, na dis edition of the Breakfast Show de lɛf una. Plɛnti tɛnki to yu we sɛn yu mɛsej, yu we layk ɛn share ɛn tɛl mɔ pipul bɔt Liberty TV. Many thanks and continue fɔ share. Until we meet again, get a good day. Many thanks to the production team. Na Musa Sao Koroma mek dis edition of the Breakfast Show mit yu. Mi na Mabel Kaba de se gudbay. Ɔrayt, many thanks to una ɔl we kɔntinyu fɔ wach Liberty TV, as dis na yu only digital platform usay yu de gɛt facts about all the public interest issues dɛn we de apin na di kɔntri. Mi na Khadija Bangura de se have a good day.